Buenos días, Listen, estas son mis manos. Voy a hacer el 7.1. FG espacio, FG espacio, NP espacio, NP espacio, FG espacio, FG espacio, NP espacio, NP espacio, GF espacio, GF espacio, PN espacio, PN espacio, G minúscula, G mayúscula espacio, G minúscula, G mayúscula espacio, P minúscula, P mayúscula espacio, P minúscula, P mayúscula espacio, FG NP espacio, FG NP espacio, PNGF espacio, PNGF espacio, FFGG espacio, FFGG espacio, NNPP espacio, NNPP espacio, FFGF espacio, FFGF espacio, NNPN espacio, NNPN espacio, FG mayúscula, FG mayúscula espacio, FG mayúscula, FG mayúscula espacio, NP mayúscula, NP mayúscula error espacio, NP mayúscula, NP mayúscula, GG, G mayúscula, G espacio, GG, G mayúscula, G error espacio, PP, P mayúscula, P espacio, PP, P mayúscula, P espacio, FG, FG espacio, FG, FG espacio, error, NP, NP espacio, NP, NP espacio, G mayúscula, FF, G mayúscula, error, espacio, G mayúscula, FF, G mayúscula, espacio, P mayúscula, NN, P mayúscula, espacio, P mayúscula, error, NN, P mayúscula, FGNP, FGNP espacio, F, P mayúscula, NG mayúscula, FP mayúscula, NG mayúscula, FTGP espacio, FTGP espacio, NUPG espacio, NUPG error espacio, NPNL espacio, NPNL espacio, FGFT espacio, FGFT espacio, NPL punto espacio, error, NP punto error, L punto espacio, GTDC espacio, GTDC espacio, PP, P mayúscula, P mayúscula espacio, PP, P mayúscula, P mayúscula espacio, GG, G mayúscula, G mayúscula espacio, GG, G mayúscula, G mayúscula espacio, punto, GNP espacio, punto, error, punto, GNP espacio, QFPJ espacio, QFPJ espacio, FRGT espacio, FRGT espacio, N y con tilde, P y con tilde, espacio, error, N con tilde, error, P y con tilde, espacio, FPGE espacio, FPGE espacio, APS espacio, APS espacio, PDU con tilde,
F error espacio P de U con tilde F espacio Q error N O G espacio Q N O G espacio E G P I error P I 14 ppm Ahí está el informe de ahorita. Que está 14 ppm.